Mizuzu ke masiyenze 6 minutes asiya ku captain my captain ucaptain yena ke umama uYolisa Mkolotela nalapho siza ubeke sidakanca imicimbi ke emimbalwa namhlanje liphulo ke sizawulenza kusukela ngoku ke kuyokuchoxa kuphela ke holiday okanye ifestive season kodwa ke namhlanje sizawumane ke siphathela itopics ngetopics esizawube sinyathela phezukwazi ukuze sibeke siqobisa wena sijonga ke umcimbi ke we stock theft and home safety during festive season namhlanje imiba ke esawube ke sinyathela phezukwayo kodwa ukukhumbule ngitshilo ndathi the awareness izawuqhubha ngakumbi ke wena phulaphula kweVukani FM elixesha ke le festive kuxhobisa wena phake ekhaya captain my captain mandibulise mama enkqubeni ndikunike elithuba uzibulisele ngakumbi komphulaphula kweVukani FM ekhaya ndiyabulela kontamkela machis ndiyabulisa kubaphulaphula beVukani FM namhlanje sidiba ndiseyitshilo umsasazi bandi nguCaptain Yolisa Mkolotela ndiphuma eChrisani ndingusomlomo waseChrisani apha esipoliseni imiba ke esithe sakuthi namhlanje sigxile kuyo lubiwo lwemfuyo xa sithetha ngokubiwa kwemfuyo sibhekisa ke phaa ezinkomeni ezibhokhweni ezigusheni amahashi ihagu siyabe sotsho ke napha ezinkukhwini emakhaya singayichaza ke sisipolisa into ethi ukusukela lapha kuJuly ukuya kuSeptember only singakathethi ngezinyanga ezingaphambili nezilandela emva koko siye sabane cases ezi302 eziye zafika za ingxelo ngazo phayana kuthi sisipolisa lonto ke lona xa sibala nganye zila imfuyo epha kwiwaka elinamakhulu asithoba namashumi asibhozo anesihlanu nto leyo ke isithatha ke xa sibala ngokwesezimalini siqokelele konke apho uyafumaniseka into ba i7 million rands ilahlekile ukhumbuleke into ethi ke ubuhlanti kwaXhosa ibhanki yethu ke leyo abantu bayazinikezela azazi ukuthi umzi wami umnyile ngenxa yemfuyo umuntu ancamayo konke ukuze ayazi into ukuba umzi wakhe uyakwazi ukuba awulawule angasokoli angaziboni ehlwempuzekile kodwa ke kulapho lomthetho uzibona sowuphulukene nalento ubonayo singayivuma ke into ethi ke kulo 7 million only ezi 155 imfuyo eyabeke yakwazi into yokuba ke mayiphinde ibuyele kubaniniyo nto leyo ke isibeka ke ndzayibetha ke ngesilungu torho banixola abantu isibeka ke pha kwi385,500 rands yeke yabeke yakwazi ubuyela ebantwini bayo ukhumbule besithe sine 7 more than 7 million rands eyatheba yabiwa ke abantu baphulukana nayo lonke ke ithetha ukuthi ke lento ke i7 million rands isalahlekile ndiza kuza ke kubafuyi ndithi mabaliphawule inkomo zabo mabaphawule igusha zabo kwindawo sihlala kuzo sibanazo eza office kuthiwa zeza kwa stock theft kulapho kuzoya khona ke ufumane uncedo khona amaphepha ozawanikwa pha uwagcwalise uhambe ke uphinde wabusele kwapha kuba wagqiba gcwalisa ubhatala ke lo mali ngephi ukwenzela into ba ube nophawu lwakho oluzawuhlala lukhona pha esystemini ukwenzela ntoni ukwenzela into yokuba xana ezonkomo zakho buzokuzichaza ukuba zilahlekile xa sezofumanekile singabe sibhula sisela siyazi ba zinkomo zikabani ngokujonga pha kwisystem abantu ke bayathanda ke into abangayimameli ke lonto zithi sezofumanekile zonkomo zakho uzazi baze zakho kodwa abukho ubungqina boba zezakho uzibukele pha zizawuthini ziza kuwela kwelinye icala zingezi kuwe so ngasabantu baphakame baphawule imfuyo yabo ngokolhlobo sithetha ngalo lwamkelekileyo kurhulumente into yenzekayo uyabubona ubungqina buze uyoma ngentwenye olapha kuphela lahlekane nemali yakho so siyabongoza ke abantu mabaphawule imfuyo yabo ngokohlobo olufanekileyo bandwendwele emapoliseni amapolisa zawagqithisela
apho kufanele aye khona ukuze ke bafumane uncedo banikwe ke nalo maxwebhu ndithetha ngawo. Ndiyayithanda my captain into yokuba uyikhankanyile even nale process because uyakhumbula kaloku apha kwisithili sikatshonyana singqongwe nazilali ezinye izinto thina siyazenzela uqonda uba hayi ndizayiphawula ngokwam mna apha elalini kuba yaziwa ndim mhlawumbi nommelwane nokhazini kakhazini le sayini iphelele apho. Ndiyayithanda ke xa uyicacisa into yokuba no zikhona izitep ukuncedisana nani thina singamapolisa into yokuba sikhawulelane nale meko. NgoDisemba captain balekela lonto siyazithanda i-shortcuts singabantu abaninzi pha ekhaya. Uzawuza uTamzi aze nale gusha athi hayi ndifuyile igusha abe ezithathe ngapha enqamakho ezilayishile afike mhlawumbe kaladoko athi ndithengisa igusha nathi siyathenga boss because sifuna ukuxhela ngoDisemba ngoku sifuna ukonwaba. Buthini ubungozi bokuthenga imfuyo mhlawumbi ebiweyo? Ndifuna ukuyicacisa msasazi into ethi xana uthenga into ebiweyo nawe unobutyala. Unoxanduva lokufumanisa into yokokuba likhona niphepha. Umzekelo xana ulayishe impahla usisuka kwi-point A ukuya ku-point D likhona iphepha ekufuneka uhambe nalo njengamntu ulayishileyo impahla leyo kuthengisayo. So zizinto ezibalulekileyo ezo ukuba kufuneka nawe ube noxanduva lokuba uqiniseke uba lo mntu ngokomthetho ufanelekile na abe uyazithengisa na izigusha azithengisayo. So unalo lo xanduva lutshoyo. Awungeke uxoleleke xa uthenge into yobusela. Right, ziyakhama nentsuku zimkile siyazipakisha ibag siyahamba abanye bazawushiya amakhaya. Captain my captain I think enye ke yezinto sizawunyathela phezukwazo home safety during i-festive season. Abantu abaninzi abekho bashiya izindlu zabo ongalinhloko bafike babona ithuba lokuba make siqhekeze apha because of asiboni kulaa nto abazimkile intsuku asiboni umuntu uphuma apha asiboni umuntu ungena apha. Ithini awareness xa sithetha ngomcimbi we-home safe during el-xesha le-festive? Nkosi msasazi yona nto ibaluleke kakhulu leyo ngoba ndingangqina apha kuwe kwapha nje ekomande kuphela sineziganeko ezininzi zoqhekezo lwezindlu. Ngamanye amaxesha kuqhekezo abantu bekhona belelapha endlini. Ndithetha ke ngumzekelo wale veki nje iphelileyo apho bathe ubhuti nosisibelele wangena umntu waqhekeza wakhupha inyama efrijini waba i-gas cylinder bekhona belele. Zinto zoqala ke ezo phambi kokuba ube uyalala balekile uqiniseke into yoba yonke into ekufuneka itshixiwe kutshixiwe. Ibalulekile into ethi xana ungumntu ke one-alarm iswitche on i-alarm kwenzela uba kuzovakala xa ingaba ukhona umntu ongenayo. Ibalulekile ke into ethi xa uhamba ummelwane makayazi okanye ungaripota esipoliseni. Kuthi ke kukho le nto kuthiwa zii-patrols. Amapolisa azogqithela kwesa strato abanibona into yoba ngaba na izinto zisame ngommona. Uphinde kwakhona abamelwane mabayazi into yokokuba awukho bazophosa imehlo. Iphinde kwakhona ibaluleke into yokuthi xa uhamba ungakulinge ushiye izinja neekati zingahoywanga. Kamanda apha ekomani sikufutshane sinayo SPCA ungade sikuhambe uyozithatha uzigcinise khona ngokwelithuba uneyabe ungekho ngalo xa ngaba awunawo umelwane onokuthi amane ejonga izilwanyana zakho. Kuba kaloku inkohlakalo leyo uzawubanjwa ngokomthetho. Inkohlakala ezilwanyaneni leyo. Ibalulekile ke inye into ke msasazi abantu bayathanda ukonwaba ngeli xesha ufumanise into yoba uzaya kulaa ndawo ufike wonwabe nabantu ongabaziyo. Yonwaba nabantu obaziyo ukwazi into yokuba ukhuseleke. Nanko uzawushiya iglasi yakhe yaloo nto beyisela ahambe ayendlwini yangasese. Xa ebuya akayazi uba intoni egalelwe phaa nanko uzawuba lixhoba ke. Laa mntu ebehleli naye ngamazi noba ngubani azithathele ithuba kaloku uba uyabe seyigalele le nto ayigaleleyo ezawumenza into yoba angazazi nokuba ungubani igama lakhe. Zibalulekile ke ezo zinto sukonwaba nabantu ongabaziyo. Okwesibini thatha uxanduva lokokuba awushiyi isiselo sakho sodwa uhambe uyokwenza loo nto yenzayo. Okwesininzi mangathi okwesibini abantwana singabazali ngaske sibashiye ngeli xesha kuyanyakazela edorophini ngoku. Kukhona abantu abazele ezinye i-agenda
ezilolunye uhlobo. Omnye uzile uyazixelela into yoba ndizabaqokelela aba bantwana abashiye ezimotweni. Kukho ke umkhwa wokushiya abantwana bodwa ezimotweni balala abantwana. Sinazo iziganeko apho umntana deske abhubhe ebhujiswa lelalanga livela ngefestile yemoto. Izinto ezinjalo masizilumkele basibani sina indlela masibashiya abantwana bese lugcinweni labantu abadala emakhaya siyokwenza lonto siyoyenza edorophini. Ayililo ixesha lokukhupha abantwana ile. Diphinde ndizeke kwaba bantu bestokfela imali yohlula bethunana. Onqalinhloko bakhona balindile. Phofu abanye onqalinhloko baxelelwa kwasithi thina balapha kwesi stokfela. Siyacebisa into ethi ngoku akusekho sidingo sokuba mawuthatha imali uyiphathe ngesandla. Siyatransfera. Yebhankini uyotransfera usebenzise app utransfere imali mayingaphathwa ngesandla. Zezinto ke sithi ke singalumkisa ngazo abantu ngelixesha le festive. Yes. Yes. All right. 17 imizuzu bethile phakhe insimbi ka 8 o'clock next week Monday again Captain sizawubuya siphinde sijonge omnye umcimbi esinohlala phezukwawo. Sithilo ke sathi sizama ukuxhobisa wena phakhaya phulaphuli ke ngelixesha ke le festive kwi feature yethu ke ye crime report kodwa ku Captain sawuthanda nje utshintsha izinto nje kuba ke ilixesha le festive ukujonga iziganeko ezithi zenzeke ngakumbi ke ngelixesha ke leziyunguma. Captain my Captain manibulele mama ngexesha lakho. Mna nawe sawuphinde sidibane next week. Kubulela mna ngiya Usikakhulu